think we're live. Good morning, everyone. Hello, hello, hello. Oops. Hello, hello, hello. Can you guys all hear me okay? Good morning. Let me drink some water. Good morning. Good morning. Good morning. Do you guys notice a little change? I changed my layout a little bit. I'm gonna test out new stuff. Well, I'll keep this for a while. I'm gonna see how this works. Good morning. Welcome, welcome. How is everyone doing on this fine Thursday, Friday? Yeah. Welcome, welcome. Maybe a little less cluttered? I don't know. We'll see. Welcome. Good morning. We're almost close to the end of the week. Or, well, you guys, it's already Friday, but for me, it's still Thursday afternoon. But we're almost done with the week. I don't know if that's a good thing or a bad thing, because time is going by too fast. Don't you guys think so? Time is going by so fast. Also, it's getting really warm. Time flies, right? Can you believe it's already June? It's already June. Holy shit. That's crazy. And then it's gonna start becoming summer. It's gonna be hot. Is it hot or is it getting warm around your area? Last night was really warm for me. I am not excited for the hot temperatures. Let's see. Okay. Oh, where's my... Oh, there it is. The story I made today. Make sure I have it. Okay. Alright. So, today... Oh, is the stream going okay? Is the stream working okay? Okay, we're okay. Okay. Good morning, everyone. Welcome. The weather has been almost the same for a month here, 65 to 70 Fahrenheit. Oh, okay, but that's good weather. That's like perfect weather for me. I want it to be around that. Asa wa samui. Oh, is it still cold? But what about during the day? Is it warm? Good morning. Welcome. Actually, do you guys use Fahrenheit in EU? Or are you just converting it for me? Good morning, Ohanapi. Good morning. Good morning. Welcome. No, just converted it for you. Oh, thank you. Thank you. Yeah. In Japan, or I guess in the US, we use Fahrenheit for temperatures, but in other countries like Japan and Europe, everyone uses Celsius. I think the US is like the only country that uses Fahrenheit and other weird metric stuff like inches, feet, miles,
my camera's not working very well today. Keep stopping. Okay. Are you comfortable with Celsius? No. I still need to convert it. I know 30 degrees is hot, right? Like when it starts getting into 30 degrees, it's really hot. Like late 20s is still hot too, I think, maybe? But I don't know. Yeah. Anyways, why don't we get into today's story? じゃあ、今日のお話の軽く説明をしていきたいと思います。So today is a cooking story. Yay! I'm gonna be very hungry. I'm already hungry. 今日はお料理系の話です。もうすでにお腹空いてきました。Today is a popular American lunch. Very popular among children and adults. It's a very simple but delicious meal. 今日は、アメリカで人気なお昼ランチのメニューですね。子供も好きだし、大人も好きなシンプルで美味しいランチになります。Okay? I wonder if it's popular in other countries too. 他の国も人気なのかちょっと気になる。I know in Japan, I've never seen it in a menu before. 日本は少なくとも今まで行った中でメニューとかでは見たことない。I feel like it's a very, very simple lunch menu, so I'm surprised Japan doesn't have it. I wonder if it doesn't, fit Japanese people's tastes, but すごいね、シンプルで美味しいのに日本とかで見たことないからなんでないんだろうって日本人の口に合わないのかなと思ったりもするけど、でもすごいほんとシンプルだからなんであってもいいのになって思うぐらいのランチになります。Hold on, I hear myself. Okay. Alright. じゃあ読んでいきましょうか。Alright. Alright, then 読みましょう。Okay. Okay, じゃあ読みます。Okay, we're gonna start. 違う、これじゃない。これか。あった。Okay, 読みます。Alright, we're gonna read. いきます。Nopi, a young witch. We start with this all the time. もう一回いきます。Nopi, a young witch who loved cooking, decided one sunny afternoon to make something special. She opened her old spell book, looking for ideas. Skipping past potion recipes and magic cakes, she found a recipe called Golden Crunch and Red Delight. 今日はレシピの名前、食べ物の名前を言わないためにこの Golden Crunch と Red Delight っていう名前で読みますね。最後言うまで。So Golden Crunch and Red Delight をよく聞くと思います。Okay. Next, sounds yummy, Nopi said, putting on her apron. She got her ingredients. 2 slices of bread, a block of cheddar cheese, some fresh tomatoes, garlic, onions, butter, olive oil, and a few herbs. First, she used her wand to make her pot hot. She poured in some olive oil and chopped an onion really fast. It made her cry. Next time, wear goggles, she said, wiping her eyes. She put the onion into the pot, followed by some garlic. It smelled so good. Now for the red delight, she said, cutting the tomatoes into pieces. One rolled away, and she had to chase it. No running, tomato, she giggled. As the onions cooked,
Nopi added the tomatoes and some herbs. The kitchen smelled amazing. Nopi added some vegetable broth, pouring it in with a big smile. She added some salt, pepper, and a little sugar. While the red delight cooked, Nopi worked on the golden crunch. She sliced the cheddar cheese, looking at its bright color. She took the bread and spread butter on each piece. She put one slice of buttered bread, butter side down, in the pan. She put the cheddar cheese on top, then covered it with the second slice, butter side up. Golden and melty, she giggled, pressing the sandwich with a spatula. The bread sizzled, turning golden brown. She flipped it with her wand, cooking the other side just right. Perfect, she said, even though her hat got a little burned. Okay, before I say the answer, guess what we made? Or guess what I made? で、最後の答えを言う前に、何を作ったでしょうか？当ててください。It's the last paragraph. The last paragraph is gonna give you the answer. So tell me, what do you think I made? 何を作ったでしょうか？当てられる人いるかな？ To give you a hint, it's 2 dishes. ヒントをあげるとすると2つ2つ作りました。一緒に食べるために2つお料理作りました。なんでしょう？ What is it? What is it? What is it? なんでしょう？ It's the red delight and the golden crunch. 名前ニックネームが red delight と golden crunch. So we made 2. それを2つ作りました。なんでしょう？料理名がわからない？なんとなくでもいいよ。料理名がわからなくても、何々のこれみたいなでもいいよ。Oh, seems like today's a little bit difficult, or maybe it's not as well known. 難しいのか、あまり知られてないのか、どっちだろう？ Any guesses? 当てられないかな？難しいかな？ Well then, seems like we're not getting any guesses. 難しいみたいだね。じゃあ答えいきましょうか。サンドイッチ。お Very good! Yes, sandwich! 一つサンドイッチだね。Very good! お Very good! トマトソースとチーズのサンドイッチ。おすごい近い Very good, very good! チーズ乗せたパン。Yeah, yeah, yeah, very good! すごい近い Yes. I'm getting hungry just listening to it, and I don't know, I was listening in the middle of the show. そう、ちょっと聞いてるだけでもお腹空きそうだよね。Very good! You guys are doing good guesses though.Good guess. いいゲスだね。じゃあ、答えいきましょうか。Let's read the last paragraph. 読みましょう。Finally, Nopi poured the soup into bowls and served the sandwiches. As she sat down to eat, she smiled. Who knew making a grilled cheese sandwich and tomato soup could be so magical, she said, taking her first delicious bite. So, the end. 終わり。So, the answer was grilled cheese sandwich and tomato soup. 答えはグリルドチーズサンドイッチとトマトスープでした。いやー、so simple but so yummy. シンプルだけどめっちゃ美味しい組み合わせです。Did you guys know about grilled cheese sandwiches and tomato soup? 知ってた？アメリカの人がよく食べるって、grilled cheese sandwich とトマトスープ一緒に。Did you guys know? Did you guys
Have you guys heard of it before? 美味しそう。Yeah, it's very good. It's very, very simple to make. 本当に簡単なのに、いや、美味しい組み合わせですね。もちろんそれぞれ別々でもいいんだけど、you dip the sandwich in the tomato soup and you eat it. そう、サンドイッチをディップして食べるの。トマトソースに。美味しい、めっちゃ。初耳。スープわからなかった。美味しそう。Yeah, it's very simple tomato soup. シンプルなトマトスープですね。ホットサンド。Yeah, it's kind of like that. Yeah. Yes. 見たことない？本当にすぐできちゃうのに、普通に美味しいし、なんかね、日本のカフェとかにもあってもいいシンプルなメニューなのにと思うけど。とか、お家で全然作れるからね。サンドイッチの方が少なくとも。I've seen it, but never tried maybe. Something similar. Yeah, it's not like a super unique food, but it's like a popular easy lunch. Yeah. すごいなんかこう特徴的なユニークなご飯ってわけじゃないけど、アメリカだと結構なんかパパってできちゃってすごい美味しい簡単なでちょっとジャンキーなお昼だよね。Yes. Yeah, it's simple but looks so delicious. I'm Japanese, so I didn't know about this. Yeah, everyone can try at least the grilled cheese sandwich. You can try at home. ぜひね、grilled cheese sandwich をね、やってみてほしいですね。And buy tomato soup. で、トマトスープはね、普通に何でもいいから。Yeah, usually the creamy type though. 基本クリーミーなタイプのスープが多いけど。Yeah, it's very good. So,Why don't we kind of review it very quickly then? じゃあ軽くね、流れを説明しましょう。どういう感じだったか。So, first, I was looking through my spell book, right? 魔法書の中を見てアイディア探してて見つけたレシピですね。今回 Golden Crunch and Red Delight っていう名前で読んでました。で、So first, we got the ingredients. 材料ですね。その材料、今回使った材料が、two slices of bread、食パン2枚、チーズ、tomato、トマト、garlic、ニンニク、onions、玉ねぎ、butter、バター、olive oil、オリーブオイルと、herbs。herbs is herb ですね。なんかいろんなハーブ。And then we made the soup first. 最初はスープ作りましたね。With the onions and olive oil and garlic and tomato. オリーブオイルと玉ねぎとガーリックとトマトでトマトスープ作りましたね。and the herbs. あとハーブ入れて。Oh, and vegetable broth. Vegetable broth is野菜だしかなを入れて and a little salt, pepper, sugar 塩コショウとちょっと砂糖で味付けしましたね。And then we made the sandwich. Right, so we put butter on the sandwich or the toast. パンにバター塗ってバターが塗ってある方を下に置いて and then we put cheese チーズ乗せてでまたもう一個のパンで挟んでバター塗ってる方が上でね and then you flip over the sandwich でしてまたひっくり返してバターの側がねこうトースト焼き目がつくようにしてでチーズが溶けたら完成 Yeah, super easy Yeah, and some people like to add lots of different kind of cheese This time we only used cheddar cheese but it makes it even better if you mix cheese今回はチェダーチーズだけだったけど結構ねいろんなチーズをなんか組み合わせて作ったりする人いるんだけどそれにするとねチーズがね好きな人はすごくおすすめです美味しいから But yes, it's very easy Hello, welcome But yes, and that's basically it まあそれだけですね簡単ですほんとおすすめです。ぜひみんなにもね、試してみてほしい。チーズ好きの方には、ほんと、材料、まあ、サンドイッチの方は材料3つか。
3つぐらいでいいのに美味しいので試してほしいです、ぜひ。Yeah, but yes, that is it basically. Good morning. Welcome, welcome, welcome. おはようございます。猫ちゃん、Good morning. 早起きえない。Good morning. I mean, actually, we were kind of chatting earlier, so I know she was awake. Okay. じゃあ、let's go over the 3 words for today. じゃあ今日の3つの言葉いきましょうか。で、1つ目。decided. Decided. This is a pretty easy word, or maybe a commonly used word. Decided. これを結構使われる言葉かなって思うんだけど、聞いたことある人。Decided. This is past tense for decide. Decide の過去形ですね。ed がついてるので。Decided. Any guesses? Good morning. Welcome. チャンネル登録ありがとうございます。気がつかなかった。Thank you for subscribing, whoever subscribed. Thank you. 増えてるの気がつかなかった。Okay, so decide. Decide はですね、はっきりしたとか、決めたとか、very good, yes, 決めたとか、明確なとかっていう意味ですね。なので ed がついてるので過去形です。Yes. So, the word I had. 文章が読むの忘れてた。文章読むか。Nopi, a young witch who'd loved cooking, decided one sunny afternoon to make something special. So decided. この文章だと、お料理するのが好きなノピが、ある日何か作ることを決めましたの時の decided. This one is a very common word. Yes, very, very common. Yes, 本当によく使うので、これは覚えといたら便利かなと思います。本当日常的に使う言葉です。Alright. じゃあ次。Next word. Delight. So this was the name for the soup. Red Delight. スープのニックネーム Red Delight 赤い Delight っていう風に今回使ってたから、もしかしたらちょっとこれだけじゃ意味が分かりにくいかもしれないんですが、聞いたことある人 Does anyone have any guesses on what delight means? This one I feel like people use often too. Yeah, これも結構使われる気がする、日常的に。For example, some people would say, 例えば、You are such a delight to be with とかor this meal was such a delight とかそういう時に使ったりします。輝き Oh, good guess. Nopi, who the heck is calling their tomato soup as red delight? ChatGPT ちょっとなんでその名前にしたんだって突っ込まれてますが、チャット GPT がね I told ChatGPT The reader cannot know what I'm making until the end. でも最後までね、読んでる人が何作ってるか分かんないように書けって言ったから It named it Red Delight はい、喜ばしい。very good. Yes. So, delight の意味は、大いに喜ばせるとか、嬉しがらせるとか、楽しませるとかっていう意味ですね。Yes. So, 今回はトマトスープのことを Red Delight 赤い素敵なものみたいなみたいな意味ですね直訳だと喜びだけど、料理に使うとどうなんだろう。なんかthis meal was such a delight このご飯はとっても素敵でしたとかこの
このご飯を食べててすごい楽しい素敵な気持ち喜ばしい気持ちになりましたっていう意味で This was such a delight とかっていう感じに使いますね。とりあえずいい意味ではあるのでこうなんだ動詞でも使えるしなんとか動詞じゃない何Noun. What's a noun in Japanese? Noun ってなんだっけ日本語で。Wait, no, actually, can you use delight as a noun? Wait. Delight. Delight は、動詞でもいいし、名詞か。名詞か。Wait, is 名詞 adjective? Or anyways, yeah. とりあえず動詞でもあるし名詞でもあるので文章によってね違ったりしますね。はい。noun じゃなかった。ごめんなさい、間違えました。I think it's adjective actually. But yes. 大好物ってこと大好物ではない。大好物ではない。普通にすごい美味しかったっていうそのいいエクスペリエンスができたっていう時の表現の仕方。黄金のサクサクと赤色の喜びそうそんな感じの雰囲気の名前で呼んでました。 Yes very good but yes okay and then let's do the last word じゃあ最後の言葉 broth じゃあ文章読みますね。Nopi added some vegetable broth pouring it in with a big smile. So vegetable brothこの vegetable がついてることによって分かりやすいかなと思うんですが聞いたことある人いるかな。この文章だとノピは野菜何々を入れました。この何々が野菜さっき日本語で軽く説明した時に答え言ったんだけど聞き取れてた人いるかな。どうだろう。ピザ屋にハワイアンデライトってのがそうだね結構何かの食べ物の名前とかに使ったりするよねメニューの。 Yeah but broth this is a ingredient 材料ですね。野菜たちちょっと違う惜しいだしって言ってました。 Yes very good yeah だしだしって意味です。 So we added vegetable broth 野菜だしを入れましたね。あんまり日本では野菜だしとか使わないらしい。使わないのかな。なんかブイヨンとかコンソメとはちょっと違うのよ。本当に野菜だけのブロスだしだから野菜から取っただしだから結構日本食は分かんないけどアメリカとか海外のお料理には結構使います。Yeah, chicken broth. Yeah, very good. Yes. そう、chicken broth とか beef brothとか言うと思うんだけどチキンだしとか、牛肉だしとか Oops, okay, sorry みたいな言うと思うんだけどあと日本で言うなんかだしを取るみたいなの時のだしとも同じ言葉ですね broth、これもよく使うけど意外と日本のそういうのではあんまり知られてないかなと思ったので選んでみました。そう直訳するとなんかのだし、ブイヨンでもいいしストックとかでもなんかブイヨンだとなんか野菜だけじゃなくて肉とかも入ってるらしいからちゃんと翻訳するなら野菜だしとかの方が合ってるらしいです今回の場合はね。Yes. So this is I think Japanese food really thinks dashi is very important, right? 日本食って結構出汁が大事だから結構使うかなと思うので覚えてみてください。日本人が出汁って言ったらカツオだしとかあごだしとかのイメージ。そうだね、日本は結構シーフードの魚介類の出汁が多いけどアメリカとか北米とか欧州とからへんとかだと肉とかあと野菜からの出汁を使いがちですね。肉とか肉の骨とか like bone broth も結構流行ってますね。皮とか使うのそれとも普通に茹でるだけ。それは知り
かんない。それはちょっと工程はわかんないです。Usually it's sold in like packs of liquid. Like it's a big pack of liquid. なんかだいたい売ってる時って液体状でも売ってるんだよ。だからわかんない。Onion powder. Onion powder is like a just condiment or something. Onion powder は普通にパウダー状で売ってる調味料として。Yeah. Yes, yes. But yeah. Okay, but that's the 3 words for today. Decided, delight, and broth. 今日の3つの言葉 Decided, delight, the broth でした。覚えてください。Okay, then let's go to the Japanese translation real quick. 軽くね、和訳を読んでいきたいと思います。読みます。Are you American? I am. Or, yeah, I'm Japanese American. Yes. And I'm teaching English to my Japanese viewers. So, yeah, that's why I'm talking in English and Japanese. But yes. Okay, I'm gonna read the Japanese translation real quick so everyone fully understands the story. でね、和訳をね、軽く読みます。Okay. のっぴという料理が大好きな若い魔女が、ある晴れた午後に特別な料理を作ることを決めました。Decided, right? さっき出てきた一番最初の言葉 Decided 決めました。彼女は古い呪文書、これは魔導書でもいいか、呪文書を開いてアイデアを探しました。ポーションのレシピや魔法のケーキを飛ばして、どっからケーキ来た飛ばしてゴールデンクランチとレッドディライトと呼ばれるレシピを見つけました。これが、さっき言ってた、チーズサンドイッチとトマトスープってことですね。美味しそうとのぴはいいエプロンをつけました。彼女は材料を揃えました。2枚のパン、チェダーチーズのブロック、新鮮なトマト、ニンニク、玉ねぎ、バター、オリーブオイル、そして少しのハーブです。ケーキね、ちょっと待って、Did I say something about the cake? 言ったわ。ケーキのこと言ってたわ。ただ、マジックケーキっていう魔法のケーキって言ってただけで、飛ばしてとは言ってないわ。そういうことか。ページを飛ばすってことか。その、ポーションとかケーキのレシピが書いてあるページを飛ばして、今回のレシピに行ったってことですね。その飛ぶってそのフライングじゃなくてスキッピングパスト、right? そうページをめくるってことですね。それがこういう風になんかのっぴの読み方が悪かったのかもしれない。では続きいきます。まず彼女は魔法の杖を使って鍋を熱くしました。オリーブオイルを注ぎ玉ねぎを素早く刻みました。それで涙が出ました。次はゴーグルをつけてねと彼女は言いながら目を拭きました。玉ねぎを鍋に入れ続いてニンニクも入れました。とてもいい香りがしました。次はレッドデライトと言ってトマトを小さく切りました。一つが転がってしまい追いかけなければなりませんでした。逃げないでトマトと彼女は笑いました。玉ねぎが炒まったらのぴはトマトと少しのハーブを加えました。キッチンが素晴らしい香りで満たされました。のぴは笑顔でなんか日本語にするとキモいな。のぴは笑顔で野菜だしを注ぎました。少しの塩コショウそして少しの砂糖も加えました。レッドデライトが煮えてる間にのぴはゴールデンクランチに取り掛かりました。彼女はチェダーチーズをスライスしその明るい色を見ました。パンにバターを塗りました。バターを塗ったパンをバターが下になるようフライパンに置きました。チェダーチーズを上に乗せてもう一枚のパンをバターを塗った面が上になるようにかぶせました。ゴールデンでとろけるよと彼女は笑いながらスパチュラでサンドイッチを押しました。スパチュラって日本語通じる？スパチュラっていうヘラとかっていうかな日本語は。パンがジューッと音を立てて黄金色に変わりました。彼女は魔法の杖でサンドイッチをひっくり返しスパチュラどこ行ったもう片面もちょうどよく焼きました。
完璧とは彼女は言いましたが、帽子が少し焦げてしまいました。どうやったら帽子焦げんねん。最後にノピはスープをボウルに注ぎサンドイッチを出しました。食べ始めると彼女は微笑みました。グリルチーズサンドイッチとトマトスープを作るのがこんなに魔法のようだなんてと言って最初の一口を楽しみました。終わり。あ、通じるスパチュラ。オッケーオッケー。よかったよかった。って感じですね。まあ、細かいね、ちょっとなんだろう、おっちょこちょい要素が入ってたの聞き取れた人いたかな。読んでる間あんまり笑わないようにしたんだけど聞き取れた人いたかな。ちょこちょこね、トマトが転がっちゃって追いかけたり、玉ねぎ切って泣いてたり、あとは帽子焼いちゃったとか玉ねぎで泣くのは目じゃなくて鼻がしみるから。あ、それは聞いたことある。そうそう、それは聞いたことある。I do know that when you're cutting onions and it makes you cry, it's not like your eyes are reacting to it, it's your nose. So you have to like clog your nose if you don't want to cry. But yeah. トマトが逃げたのは聞こえました。Oh, very good. Yeah, very good. 玉ねぎで泣いたところ聞けた。Oh, good. Very good. You guys are getting better at this, I feel like. なんかみんなすごい聞き取れる量が増えてきたんじゃない？泣いたの分かった。Oh, good. Very good. Very good. Yes. I've heard that if you put your onions in the fridge, it won't make you cry as much. But I don't know if that's true because I've had onions that still made me cry. なんか玉ねぎ冷蔵庫に入れといたらなんか涙が出にくくなるって聞いたことあるけど、でもなんか半分半分でなったりならなかったりだからちょっとわかんない、本当か。玉ねぎは氷水で冷やそう。Oh, so yeah, if you put it in the fridge, it's the same thing? 冷蔵庫に入れたら同じってことかな、効果的に。Or does it have to be ice water? 氷水じゃなきゃダメなのかな。Anyways, well, my stomach is about to growl. なんかお腹めっちゃなりそう。I want some freshly made grilled cheese with the melted cheese. うわー、いや、作りたてのグリルドチーズサンドイッチ食べたい。with the melty cheese. とろけてるチーズのね。Like, I hate it when I eat something that's like the cheese is the main thing, right? And then it's starting to get cold so the cheese isn't as melty. I hate it when that happens. I get so mad internally. I still eat it, but like internally I'm like, damn it, I should have like ate it first. Or like if it's at a restaurant, I'm like, damn it, they didn't bring it out right as they finished. なんかチーズがさ結構メインなお料理で冷めたらすぐチーズってさ伸びなくなるじゃん。そうなった時って本当ちょっと内心怒ってる。とろけた時に食べたいからさ、とろけてなかったらなんかもっと早く食べればよかったとか、レストランとかだったらもう作りたてで持ってきてくれなかったとかってめっちゃね思いながら内心食べてる。口には出さないけど自分でコントロールできるんだったら一回温め直してチーズ溶かして食べたいぐらいとろけた感じで食べるのが好き。But yeah, doesn't it make you mad like when you could have had the melted cheese but it's not melted because it slightly cooled down? Like I want it hot. Like I don't care if it burns my mouth. I want the melty cheese. But anyways, yes. But yeah, please. But yeah, have any of you in Japan seen or had grilled cheese sandwiches? 日本にいる皆さん、日本でグリルドチーズサンドイッチって見たことあったり食べたことあるかな？ Like I've never heard of anyone in Japan eating a grilled cheese sandwich. I don't eat melted cheese often enough, but I share the sentiment virtually. Right? If you're a cheese lover or a melted cheese lover, I think you will understand my feeling. ない
Really? 本当に It's so good. Definitely try if you like cheese. チーズ好きな方はぜひ本当にパンとチーズがあるだけで、パンとチーズとバターがあるだけですぐできちゃうのでやってみてください、チーズ好きは。And I recommend using like at least 2 types of cheese. で2種類ぐらいのチーズをミックスする方が美味しいと思います。I think. Yeah. It's so simple but yummy. すごいシンプルだけどね、美味しいですよ。ぜひ今度ね、時間あるときやってみてください。Yeah, like I feel like cafes could have it. なんかカフェとかでね、なんか置いてあってもいいようなシンプルなメニューなのに、なんかシンプルすぎるのかな逆に。Like, is it too simple? It's like something you can make at home. So like people don't put it on menus. I don't know. なんかシンプルすぎてメニューに載せるみたいなレベルじゃないのかな、わかんない。But like here in the US, there are a lot of cafes that have grilled cheese with tomato soup. こっちだと結構カフェとか行くと、ちょっと家ではここまでやらないちょっと手間がかかったグリルドチーズサンドイッチとトマトスープよくあったりするメニューね。Yeah. 食パンをトーストするときにはよくやる。Yeah, it's kind of like that. But like when you grill it, it's a little bit different too. なんかトーストとはちょっと違うんだよね、グリルだと。なんか when you grill it, it's like more junky. グリルした方がちょっとなんかジャンキーな感じなんだけど、なんか美味しい、違う感じで美味しいと思う。Yeah. Cafes here have all types of sandwiches, but I rarely see grilled cheese. I wonder why. I feel like cheese in Europe is so yummy too. ヨーロッパのチーズなんてめっちゃ美味しいからさ、チーズが主役のためにはすごい良さそうな気がするんだけどね。But yeah.What was I going to say? 何言おうとしてたんだっけ? Oh, same with like mac and cheese. マカロニアのチーズも like it's very popular here. It's pretty simple to make, and I feel like if you like cheese, everyone would like it as like a side dish or a main thing, like for kids. こっちだとなんかキッズミールだったり、普通に全然それがメインでマッカンチーズあったりする時もあるし、なんかサイドのちっちゃいね、のでマカロニアチーズがメニューにあったりするのに、で結構作るのシンプルだし、チーズ好きな人多いから日本にないよね。I've never seen mac and cheese in Japan. 日本でマカロニアのチーズ見たことない。あってもいいと思うのに。Like Japanese people like cheese, right? 日本の人ってチーズ好きな人多くない？だからあってもいいと思うのにないよね。日本は関税の関係で海外のチーズ高くなるんですよ。Oh, but still, you guys have a lot of cheese. それでもなんかピザチーズ系のやつでもいいと思うんだよね。とろけるっていうか、溶ける系のチーズなら何でもいいと思うんだよ。You can even put like Parmesan. But yes, if you're able to find different types of cheese,I highly recommend. But for grilled cheese, グリルチーズなんて日本にさ、スライスのとろけるチーズあるじゃん。あれのさ、あれを、何枚かやるだけでも、2枚同じのでもいいし、2枚違う種類のでもいいし。朝ごはん食べたのに美味しそうな話ばっかり。Yeah, that happens for my cooking stories. ご飯系のね、お話になるとそうなっちゃうよね。Oh, using mayonnaise instead of butter. I think some people do that. Yeah. バターの代わりにマヨネーズ使う人もいると思う。いや、それも全然ありだと思う。いや、とろけるチーズいっぱいあるよね、日本ね。Yeah. Japan has a lot of sliced cheese. I feel like Japan loves sliced cheese. なんか日本ってスライスチーズ大好きな国みたいなイメージある。いろんな種類がいっぱいあるから。いろんな種類とかいろんなブランドのがたくさんあるイメージ。Yeah. I like cheese, but since I try to buy different ones every time, I often get some smelly ones, which is just like, yeah, I don't like smelly cheese either.
のびはあんまり匂いがきつい臭いチーズはちょっと苦手かも。Like blue cheese, I can't. Or like the really like the cheese that people like to eat with wine. Yeah, I'm not a wine drinker either. So なんかワインに合わせて食べるチーズって大体臭かったら味が癖強いじゃん。ああいうのも苦手。ワインそもそも飲めないし、飲めないっていうかそんな好きじゃないから。Isn't Japanese mayo very different? I think it is. So maybe it might taste different. 確かに日本のマヨネーズってアメリカのマヨネーズって全然違うからちょっと違うかも。でも材料基本的に同じだからどうなんだろう。やってみてください。やってみて、気になる人は。で美味しかったか、マヨネーズとバターのどっちの方がいいか教えてください。ぜひやってみた人は。Yeah. But yes. Anyways, do we have any questions about today's story?今日のお話について質問などあったらコメントに書いてください。Please let me know if you have any questions. Also, the way I've been talking recently is really weird when I'm talking in English. 最近ね、のびの英語がなんか変なの。I feel like I'm very influenced by Bridgerton right now, but I can't speak in British English. So it's like I'm just doing like the it's like I don't know how to explain it, but the way I'm talking doesn't feel right. なんか最近 Bridgerton っていうイギリスのツイッターでも書いたんだけど、イギリスが設定のドラマにハマってるから、それの影響でなんか英語の喋り方が変になってて、でもイギリス英語喋れないから、なんかイギリス英語喋ってないけど、なんかよくわかんない、自分の中では説明できないんだけど、とりあえず変なんだよね。テンションっていうかよくわかんない。But yes, Bridgerton is a very good series if you've never watched it. It's very good. I highly recommend. Bridgerton 面白いからぜひ。もう今アメリカはね、みんな Bridgerton ばっかり。アメリカのネットフリックス見てる人はみんな Bridgerton にドハマり中です。日本はどうなんだろう。It's very good though, but it's very adult. So maybe only watch it if you're an adult and don't watch it with your family because it's awkward.すごいちょっと大人向けなので、大人の方、18歳以上がおすすめです。あと家族と見ない方がいいです。すごい気まずいから関西弁のイントネーションが映るような、まあでもね、関西弁までにはなってないの。なんかそのなまってないけど、なんかこう喋り方だけがなんかこうテンションが変になってるみたいな。But anyways, yes.If there are no questions, let's go to roll call. 質問がなければね、お名前呼びしましょうか。じゃあ何がいいかな、今日のキーワード。What should we make today's keyword for today? Let's do cheese. Cheese! Cheese! Tell me your favorite cheese too.ついでに好きなチーズがあったら教えて。何チーズが好きか。I like mozzarella cheese and provolone cheese. のびはモッツァレラとプロヴォロンチーズが好きです。I like the white type of cheese. のびは白い癖があんまりないチーズが好きです。Are you able to understand the accent just fine there? Or they are heavy, so I do need the subtitles. So I watch it with the subs.But I feel like my ears are starting to get used to it. Okay. Alright, very good. Cheese! Seki Cheese! Welcome. Thank you for coming today too. Shoes, welcome. Cheddar cheese, good one. Taku channel cheddar cheese. We used cheddar cheese today. 今日は cheddar cheese 使いましたね。Cheese! Haruto, welcome. Blue cheese! Oh, you like blue cheese? Shoes, you like blue cheese? Okay.避けるチーズが好き。Okay. Kai Kim, thank you for coming. Those are good too. マスカルポーネチーズ。Oh, that one's yummy. 伊手座さん, thank you for coming. ややい様。モッツァチーズ。モッツァチーズ。モッツァレラチーズ。Right? 春、カマンベールチーズ。Oh, okay. So you kind of like the little sticky type, huh? Maybe? ちょっと癖があり始める系のチーズだよね。モッツァレラチーズ、ハルシバー。Me too. I like モッツァレラ。
Onigami cheddar cheese, good. Cheddar cheese is good. Tanuki no shippo cheddar cheese, another cheddar cheese lover. Yumaru cheese だったら何でも好き。Oh, even the stinky type? 臭いのも好きAlexander, cheese. I like cheddar and mozzarella. Oh, I thought you would give me some fancier cheese, but no judgment. Mi-san, cheese は全部好き。Oh no, never mind. Me too って言いそうだったけど、臭い以外やつ好き。油淋鶏博士、チーズキャンディー美味しい。チーズキャンディー I've never had cheese candy. I think that's a Japanese thing. 日本のものだと思うそれ。アメリカはあんまない。Is it, what kind of cheese is that? モッツァレラ？モッツァレラチーズなのかなあれ。猫ちゃん、チーズ食べたくなってきました。猫ちゃん、チーズ好き？チーズ美味しいよね。明日の作、say cheese! What are some fancy cheese? Like, I don't know, like カマンベールとかさ、マスカルポーネとかそっち系 is my image when I say like fancier cheese. オフラインになっちゃった？ちょっとなんか今日不安定だね。なんかカメラの電波をめっちゃカクカクしちゃってる。なんだろう。Are we back? Can you guys hear me? 聞こえますか？ Can you guys hear me? Hello, welcome. Cheese, cheese, cheese. 聞こえますか？ Okay, okay, alright. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Alrighty. Well, then, I think that is it for today. Did I miss anyone? Oh, Ichie! Hey, cheese! Hey, cheese! Welcome! Oh, Yuyimaru blue cheese も大好き. Oh, you like stinky cheese. 臭いチーズ好きなのね. It's okay. I feel like if you like stinky cheese, you're much more 大人. Like, you're more 大人っぽい when you like stinky cheese. 臭いチーズ好きな人はね、大人っぽい感じのイメージある. Yeah. Small round cheese wrapped in candy film. Yeah, I've seen them before, but I've never had one. 見たことあるけど食べたことないな。あれは何チーズなんだろうね。味がわかんない。Yeah. 臭いチーズチャレンジしてみようかな。Yeah, go for it. People like them. 好きな人いるからね。チーズケーキが好き。That's not cheese! That's just a dessert with cheese. チーズが入ったデザートだけでチーズじゃないよ。Anyways, I think this is it for today then. Did I miss anyone else? これがみんなかな？みんなの名前呼べたかな？呼べてない人いたらね、チーズってね、好きなチーズコメントしてください。But anyways, while we wait, 明日ちょうど猫ちゃん今いるけど、明日ね、猫ちゃんとマイクラの配信します。We are gonna be playing Minecraft tomorrow. We're gonna be searching for pandas! パンダ探すよ、明日は。We're gonna be searching pandas in the テラメタル server. テラメタルサーバーの中でね、チーズじゃねパンダ探します。Oh, Kai Kim, thank you for the super chat. パチパチ thank you. ありがとう。And then on Saturday, I have decided I want to play 8番乗り場。土曜日はね、8番乗り場をしようかなと思います。I am very proud of the thumbnail for that stream, so please do go check it out. I feel like I was able to make a fancy thumbnail. Thanks to the fan art. 8番乗り場のね、サムネイルね、久しぶりに結構ね、お気に入りなので、ファンアートのね、おかげでね、とっても、ちょっとおしゃれなサムネイルができたんじゃないかなと思うのでね、ぜひチェックしてほしいです。タクチャンネル Thank you for the super chat! チーズを聞いたら、ウォレスとグルミットのウォレスを思い出しました。なんだそれは What is that?What's that? わかんない。何それ？フォレスト、グルミット。I don't know what that is. Cute thumbnail. Thank you. うん。Thank you, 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 thank you.
But yes. Wallace and Gromit. Oh, this show. あ、このショーね。このテレビね。I didn't know what it was called. 名前聞いたことなかったわ。なんか、たまに見るけど、名前知らないわ。ちゃんと見たことなかったから。チーズは出てくるんだね、このアニメに。マイクラの世界にチーズ存在するのかな？I don't know. どうなんだ？ I don't know. Is there cheese in Minecraft? Any Minecrafters? Do you know if there's cheese in the game? What is the グルミットはね、名前だけで分かんなかった。絵見たら分かった。絵見たら。チーズはトムとジェリーのイメージ。確かにそっちの方がチーズっぽいわ。だってね、ジェリーがいるから。トム？どっちがネズミ？ I forgot. But yes, let's see if there's anyone we can raid. レイドできる人いるか見てみようか。Let's see. 朝ごはんこれからだからチーズトースト作ろう。Yeah, that sounds yummy. I want cheese toast too. I want cheese toast too. この時間配信してる人おらんの。Let's see. Who should we? Oh, okay. Let's raid someone. Oh, she actually can speak Japanese. She's half Japanese or something. 今からね、じゃあレイドする人日本語も喋れる VTuber さんですね。なんか変わった雑談してるのでぜひね、ご挨拶みんなで行きましょうか。レイドは初めてですね。ヒイラギエムニさんっていう VTuber さん、バイリンガルの VTuber さんなので日本語でもコメントしても全然拾ってくれると思うので、みんなで挨拶ぜひしに行きましょう。Alright. Okay. Alright. じゃあ明日のね、マイクラの配信でお会いしましょう。I will see you guys tomorrow at the Minecraft stream. If you haven't already, please like and subscribe this. Like this stream and give me a sub. Oh no, I don't know what to say. Oh, if you haven't already, please do subscribe and also give this stream a like. まだね、してない方はぜひチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。I'll see you guys tomorrow. 明日のマイクラ配信でお会いしましょう。As always, thank you very much for coming, and I will see you guys tomorrow. つなびです。お腹がすごいなった。聞こえた。I hope you guys didn't hear that. My stomach growled a lot. Anyways, つなびでした。バイバイ。